Hello, ¿qué estamos haciendo? Aquí haciendo una fogata. Estamos preparándonos para una fogata, ¿verdad? Sí, pero estoy emocionada. ¿Estás emocionada? Sí. ¿Y qué está preparando tu papá? La leña, ayúdale pues. Vamos a hacer malvavisco, ¿verdad? Sí. ¿Qué más? Carne. Oye, carne. Carne, ¿y qué más? Café. Café. Y vamos a traer frescos. Ah, también. Sí. Tenemos que preparar esta mesa para poner todo lo que vamos a... Ya están las flores. Ay, qué lindas esas flores. Las voy a ir a ver. Estamos preparando, vaya, vamos a sacarlo, los malvaviscos que vamos a llevar afuera. Estoy emocionada. ¿Estás emocionada? Vamos a ponerlos aquí. Y vamos a también a poner las galletas que vamos a llevar afuera, ¿verdad? Estoy poniendo así paraditos porque yo quería Vamos a llevar las galletas con las cuales vamos a cocinar. hacer los sandwichitos, ¿verdad? Estamos preparando todo, ¿verdad? Mos. Listo, miren. Miren los malvaviscos. Chicos. Oh, Dios. ¿Qué es eso? Miren. Y ya tenemos para el cafecito. Ya empezamos a llenar la mesa, ¿verdad? Sí, voy a probar. Vamos a empezar que se haga el fuego para hacer los malvaviscos. Rico. A mí me gusta la concha. Dico. ¡Oh, Dios! La risa de qué? Esperando, Carlitos, de rato está. Que Carlitos, Dios mío. ¡Claro! ¡Vamos a hacer los malvaviscos! Aquí en el... Vaya, agárralo. Cómaselo. ¿Está caliente? ¿Cómo quedó, Alba Graciela? Fíjate que ve la gente. Creo que ya con eso la hacemos, ¿no? Ujú. Con esa leña es suficiente la brasa. Vaya, Carlos, corre, Carlos. No sea portero, ¿por qué no te moviste? Veniste conmigo, Albita. Váyase con Gaby. No dejes que pase la pelota, ¿ok?
Vaya, atáquele, atáquele. ¿Qué pedo, pues? Vámonos. ¿Sí? Tú sacaste entonces. Eso, dale. Pero tenés que correr atrás de la pelota. Estamos en la jungla. Quedan más todos. Mire. Por eso. Mira qué ricas son las salchichas. Son ricas las salchichas. Mire, mire, hija. Esa, pues. Venite para acá, ve, para que no te pegue el humo. Sí, hijo, búsquele al Hijo. lado. Aquí ven, amor. Mire qué delicia está quedando esa, mire usted. Mire qué delicia, ¿ves? Gaby. Hasta con estilo. Estocada al toro. ¡Fa! Son de anís. Sí, a Maleno le gustan esas. Sí, a mí me dijo, el que anda enmascarado. Mira, cuando no sale. Eric García le digo. ¿Tenéis? Y anda un jugador con máscara. Voy a cobrar yo por mi... Todas las familias aquí, películas. Copyright. Ya te va a caer, fíjate. Vaya, solo ese entonces viene para acá, Lu. Vaya, para que veas. Con esa caja ahí, de una vez, tira. Como se juego de brutal, va. Ujú. La calidad del fuego está bien ahí, ¿verdad? La calidad del fuego está bien. ¿Verdad? Tira esa última, pues. Para que estés quieto. Sí, me pica el hundido, va. No, sí. Es mi portero donde ese fue donde... ¿Qué? Albita, espérese. ¿Cuál? Joan García. ¿Qué? Joan García. ¿Yo en García? Este ha sido nuestro video de fogata. ¡Ah!